matcha'r ddau yma fe gilydd. O, reit, ie. Ie, 40 di hwn i fod. Ie, dwi'n meddwl, ie. Hwna, I hoffi sydd wedi gwneud yn Bore da. Da ni'n griw llai bore yma, mae yna gymaint o'r eglwys adre, felly fi'n gwybod bod chi yn gwylio ar-lein, felly croeso arbennig i chi sydd adre, nifer efo Covid ac yn y blaen, felly da ni yn gweddio drosto chi, a croeso i bawb sydd yn fama. Mae'n lyflu, gret eich gweld chi i gyd. Cyhoeddiadau neu pethau ar gyfer yr wythnos, felly yn amlwg da ni'n cyfarfod yn fama bore yma, mae'r ysgol Sul wedi bod, ac wedyn am 3 o gloch ar Zoom a ysgol Sul yr genod hun,
Ac wedyn am 5 o'r gloch ar Zoom, mi fyddwn ni yn cyfarfod efo'n gilydd fel eglwys eto. Wedyn yn ystod yr wythnos, cofiwch am y gwahanol bethau sydd yn mynd ymlaen. Mae'r dyddiadur genddoch chi weddio am yr cyfarfodydd hynnyried swyddogion ac yn y blaen, pethau fel la. Ond cofiwch yn arbennig am yr cwrdd aelodau sydd yn digwydd nos Fercher am 8 o'r gloch ar Zoom. A mae'n papurau pethau wedi cael ei gyrru allan, felly os fedrwch chi ddarllen a gweddio drost heina. Cofiwch hefyd am y bleidlais sydd angen bod i mewn heddiw ar gyfer yr aelodau, so i'w rhoi nhw i Sylvia. Wedyn mae gennym ni cyffro a selar nos Wener, ac wedyn yr dydd Sadwn mae'r cwrdd merched hefyd, bore Sadwn. Ac wedyn wythnos nesaf, mi fyddwn ni yn ôl yn fama, gobeithio, os dyw ei mynd, ac mi fydd Arwel o Gynarfon, Arwel Jones yn arwain cyfarfod ac yn pregethu. Iawn, dyna ni. Dwi jyst yn edrych o gwmpas gom bod fi wedi anghofio rhywbeth, neu rhywun. Na, lyflu, gwych, diolch yn fawr iawn. Reit, mi gychwynnwn ni, mi ddarllenau chydig o adnodau o Ezekiel i gychwyn efo. Bydd y cenhedloedd yn gwybod mai my fi yw'r arglwydd, medd yr arglwydd dduw. Mae ddrwg gen i Ezekiel 36 ydy hyn. Mi ddylwn ni di sgwennu fo lawr o flaen llaw. Yna bydd y cenhedloedd yn gwybod mai my fi yw'r arglwydd, medd yr arglwydd dduw, pan fyddof trwo chwi yn amlygu fy sancteiddrwydd yn ei gwydd. Oherwydd byddaf yn eich cymryd o blith y cenhedloedd, yn eich casglu'r holl wledydd ac yn dod â chwi i'ch gwlad eich hunan. Adnod 25. Teunellaf ddŵr glân drosoch i'ch glanhau, a byddwch yn lân o holl aflendid ac o holl eilunod. Rhofych chi galon newydd a bydd ysbryd newydd ynoch. Tynaf allan ohonoch y galon garreg a rhofych chi galon gig. Rhof y ysbryd ynoch a gwneud i chi ddilyn fy neddfau a gofalu cadw fy ngorchmynion. Gadewch ni weddio. Arglwydd dduw dad. Diolch i ti. Y bore yma bod ni'n cael dod o'th flaen di, i daddoli di, i feddwl amdana ti, i ystyried dy bethau di, i ddarllen dy air di, i ganu addoliad i ti, weddio arna ti. Da ni'n diolch fod hyn mond yn bosib oherwydd y gwaith rhyfeddol yr wyt ti wedi wneud. Dy fod ti ddim jyst wedi dewis cenedl, ond dy fod ti wedi dewis pobl o bob cenedl. Ac o arglwydd yw dad, dyn ni yma bore yma nid yn y nerth yn hunain, nid oherwydd bod ni wedi gweithio pethau allan, ond oherwydd dad, dy ysbryd di yn gweithio, a dyn ni am yr clod a'r cogoniant i gyd i fynd i ti, helpa ni bore yma. Maddau ni yn pechod, dyn ni yn ymwybodol iawn ohono fo. Ond dyn ni'n diolch fod Iesu Grist wedi marw trosta ni, a'i fod o rwan yn y nefoedd, wedi atgyfodi, yno'n eiriol ar yn rhannu. Amen. Rewch i ni addoli Duw gyda'n gilydd trwy ganu sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Dyn ni'n atgoffa yn hunain yn fama fod Duw yn hollol sanctaidd, i fod o'n berffaith, i fod o yn gyfiawn, ac felly bod ni yma yn Ysgol y Garnedd bore yma, da ni'n gwybod fod Duw yn y nefoedd a fod yr angylion a'r seraffiad i gyd yn ei addoli fo mewn purdeb a mewn sancteiddrwydd. Felly gadewch i ni addoli gyda'n gilydd. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Dduw holl a lluog gyda gwawr y bore dyrchafwn fawl i ti.
Dewch ni weddio. Arglwydd Dduw. Da ni wedi canu rwan dyfoti yn sanctaidd. Dyfoti yn byr, dyfoti yn gyfiawn. A da ni'n diolch am hyn. Da ni'n rhyfeddu. Felly yn bod ni'n cael dod o'th flaen di o gwbl. Ond da ni'n diolch bod y ffordd yn rhydd trwy Iesu Grist. Amen. Wel blant, da chi am ddod ymlaen? Dwch o'na, chop chop. Dwi'n gwybod mae yna rei ohonoch chi, mae yna rei o'r plant i bod mewn parti dros nos neithiwr. Parti pen blwydd rhywun, sleepover. Ond dwi'n meddwl na just over oedd o, ia. Nathoch chi'n cael lot o sleep. Felly, dwi'n mynd i gweiddi lot bore yma i gadw chi yn effro. Da chi'n oce? Gwych, da iawn. Reit ta, os yw rhywun weithiau'n dweud wrthych chi, alla mam neu dad neu rhywun, byddwch yn ofalus. Os yw rhywun weithiau'n dweud hynna wrthych chi? Oes? Pryd mae pobl yn dweud hynna wrthych chi? Byddwch yn ofalus. Pryd mae rhywun yn dweud hynna? Aran? Efo cyllell. Oce, ti'n cael gafel mewn cyllell? Dim really, oce. Dwi'n falch. Oce, cool. Anna? Pam ti'n agos i'r tân, da iawn, ie. Beth am os da chi yn mynd i'r rwla, ella bod chi'n cael mynd i'r parc? Os rhywun yn deud weithiau, hei, byddwch yn ofalus. Os rhywun yn deud hynna weithiau wrthych chi? Pam bys rhywun yn dweud hynna wrthych chi? Pam bys rhywun yn deud hynna wrthych chi? Ania? Ie, mae yna bethau yna sydd yn berig yn does. Mae yna bethau da ni ddim yn gweld. Felly ella bod yr athrawes yn yr ysgol yn dweud, reit, heddiw, da ni'n mynd i nofio. A da chi'n mynd ar y bus. Blant, byddwch yn ofalus. Wrth ddod oddi ar y bus. Pam bys rhywun yn dweud hynna? Anna? Ti'n medru disgyn i ffwrdd yn dwyt. So weithiau, da ni'n medru bod mewn rhywle a da ni'n gweld y peryg o gwbl. Ond mae yna rhywun arall yn dweud wrthyn ni, byddwch yn ofalus. Ella yn ystafell pa mae'r tân ymlaen, ac da ni'n meddwl am y tân, bod y tân yn boeth, ond mae rhywun yn dweud, byddwch yn ofalus, achos mae'r tân yn boeth. Neu yn y gegin, pan da ni'n cwcio, bod rhywun yn dweud, byddwch yn ofalus efo'r gyllell yna. Ydych chi'n gwybod beth? Da ni heddiw yn mynd i ddarllen darn o'r Beibl sydd yn sôn am yn bywyd ni, am y byd o'n cwmpas ni. Ond mae Duw yn dweud wrthyn ni, byddwch yn ofalus. Byddwch yn ofalus. Pam ydych chi'n meddwl bydde Duw yn dweud wrthyn ni, byddwch yn ofalus? Anna, bydda yn ofalus. Aran, bydda yn ofalus. Pam bydde Duw yn dweud hynna wrthyn ni? Ydych chi'n meddwl? Pam ydych chi'n meddwl? Ania? Achos mae eisiau cadw ni'n saff, da iawn. Ond beth ydy'r pethau peryg, Anna? Beth ydy'r pethau peryg sydd yn byd ni, ydych chi'n meddwl? Di o'n sôn am byddwch yn ofalus pan da ni'n croesi'r lôn? Mae'n medru golygu hynna, ond mae Duw yn golygu fo mewn ffordd arall arbennig iawn. Anna? Ti'n medru meddwl? Na? Wel, mae Duw yn dweud wrthyn ni, oherwydd yn y byd yma, da ni'n gwneud pethau sydd yn anghywir. Da ni'n gwneud pethau sydd yn anghywir. Da ni'n gwneud pethau drwg, pob un ohono ni. Da ni'n gwneud pethau drwg, da ni'n meddwl pethau drwg. Da ni'n teimlo pethau sydd yn drwg weithiau. Da ni'n teimlo'n gas tuag at bobl. Ac mae Duw yn dweud, byddwch yn ofalus. Achos os da chi'n gwneud y pethau yma, mae'n dangos bod fi'n mynd i orfod eich cosbi chi. A dyna pam bod Iesu Grist wedi dod i'r byd mwyn ein helpu ni. Achos os da ni'n credu yn Iesu Grist, yna mae Duw yn gosbi Iesu yn lle ni. Rwan wythnos yma, nes i roed gwaith cartre i chi a i ddysgu adnod. Dwi'n yn gwybod faint ohonoch chi nath wneud hynny, ond mae yna rhywun anhygol y garedig wedi bod yn mynd i helpu chi wneud fwy, achos mae yna rhywun wedi wneud can i'r adnod.
oedden ni'n mynd i ddysgu. Ni jyst chi oedd yn mynd i ddysgu'r adnod, oedd pawb yn mynd i ddysgu yr adnod. Yeah. Rwan, mae'n gan yn mynd i ddod i fyny rwan. Pwy sydd wedi gwneud y gan yma gyda llaw? Na ni, so Hywel ac Ann wedi gwneud y gan yma i helpu ni ddysgu adnod. Adnod ofnadwy o bwysig, lle mae Iesu'n dweud bod o'n bwysig yn bod ni'n cael yn geni o'r newydd, bod ni'n dod i gredu yn fo. Iawn? Felly, da ni'n mynd i ganu yr adnod yma efo'n gilydd rwan. Newn ni chwarae hi ddwywaith. So, os gewch chi fynd yn ôl i'ch seti, ac wedyn mi newn ni chwarae fo drwad unwaith, a wedyn newn ni godi ar yn traed, a newn ni i ganu fo efo'n gilydd eto. Oce, gret. Mae chwarae drwad ddwywaith. Iawn, felly gewn ni wrando tro cyntaf a gwneud o'r ail waith. Oce, briliant. So, geith pawb godi ar ei traed rwan, felly. Gret, diolch. Hyfryd. Reit. Na ni, so, yn lle bod chi'n gorfod dysgu ar gof, mae weithiau mewn lot haws dydy dysgu trwy gan. Dwi'n rhyfeddu weithiau'r caneuon dwi'n gofio ers bod fi yn fach, felly diolch yn fawr i rai sydd wedi gwneud hwnna. A gewn ni weld ar y diwedd os da chi dal i gofio'r adnod ofnadwy o bwysig yna. Gwneud ni weddio. O Dduw Dad, da ni yn diolch i ti y bore yma am y geiriau yna da ni newydd ganu rwan. Geiriau mor bwysig. Bod yn rhaid i ni gael yn geni o'r newydd. Mwyn medru gweld teyrnas Dduw. Bod yn rhaid i rhywbeth ddigwydd i ni. Ac o arglwydd Dduw Dad, da ni yn ymwybodol fedrwn ni ddim geni yn hunain o'r newydd. Mae'n rhaid i ti weithio. Ac o arglwydd Dduw Dad, dyna sut da ni'n teimlo bore yma, Dad, fel eglwys wrth i ni ddod o'th flaen di. Dad, da ni methu dibynnu ar yn hunain, da ni methu dibynnu ar yn iechyd yn hunain, da ni methu dibynnu ar yn calonau yn hunain, da ni methu dibynnu ar y nerth ni'n hunain, Dad, da ni'n gorfod dibynnu'n llwyr arna ti. O arglwydd Dduw Dad, da ni angen i ti symud yn plith ni. Da ni angen i ti agor yn llygyd ni. Da ni angen i ti gnesu yn calonau ni. O arglwydd Dduw Dad. A Dad, da ni jyst yn cyflwyno'n hunain i ti rwan. O arglwydd Dduw Dad. Da ni'n cyflwyno'n hunain fel eglwys i ti. Da ni'n cyflwyno pawb sydd ddim yn dda bore yma. Da ni'n gofyn i ti fod gyda nhw adre. Da ni'n cyflwyno i ti ni yn fama. Da ni'n gofyn plis y byddi di'n helpu ni i daddoli di go wir. O arglwydd Dduw Dad, da ni yn cyflwyno i ti'r penderfyniadau mawr sydd gennym ni'n neud fel eglwys. Da ni'n cyflwyno'r cwrdd nos Fercher yn arbennig i ti, a jyst yn gweddio y byddi di
yn ein harwain ni, ac y byddi di yn gweithio yno ni a trwyddo ni. A dad, ni'n meddwl am yn cymdeithas ni, am Fangor, a da ni jyst yn gweddio byddi di yn symud. Y byddi di yn agor llygyd pobl, y byddi di'n rhoi calonau o gig mewn pobl. Y byddwn ni'n gweld llawer iawn o bobl yn dod i gredu yno ti, fel fod ti'n cael y gogoniant i gyd. O, arglwydd yw dad, diolch i ti rwan, bod ni yn medru cael gofyn y pethau mawr yma ohono ti. Cliw ni rwan, plis, oherwydd bod ni'n gofyn y cyfan oll yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, mi newn ni ganu ac addoli gyda'n gilydd yn Iesu Grist mae'n ngobaith i ein unig bledia fi. Dwi'n os ydych chi weithiau'n teimlo heb obeth yn y byd. Mae y 6 gwlad yn cychwyn dydd Sadwrn nesa, ac mae rai fi gyfaddau fel fan o Gymru, sgynna fi ddim lot o obeth. Dwi'n edrych ar y tîm a dwi'n meddwl, dydy ddim yn mynd i fod yn flwyddyn dda, mae gen i ofn. Ella neith pethau wella, ond gawn ni weld. Ond yn yn bywyd weithiau, dyn ni'n medru edrych o cwmpas ar y pethau sydd gen ni a meddwl lle mae'n gobeith ni. Di'n gobeith i yn yn iechyd i, yn yng ngallu fi, yn yn amgylchiadau fi. Na, yn Iesu Grist, mae'n ngobaith llwyr, ein unig bledia fi, gwawd y byd, fy rhyddid yw yr iawn ar Galfari. Ewch ni addoli gyda'n gilydd. Wel, da ni'n mynd i ddarllen rwan o Ioan, penod 3. Ioan, penod 3.
Dwi'n mynd i ddarllen y benod ar ei hyd. Mae'r Duw. Yr oedd dyn o blith y Phariseaid o'r enw Nicodemus, aelod o gyngor yr Iddewon. Daeth hwn at Iesu liw nos a dweud wrtho, Rabi, fe wyddom i ti ddod ato ma'n athro oddi wrth Dduw, ni allai neb wneud yr arwyddion hyn yr wyt ti'n ei gwneud ond i bai fod Duw gydag ef. Atebodd Iesu ef. Yn wir, rwy'n dweud wrthyt, ond i chaiff rhywun ei eni o'r newydd, ni all weld teyrnas Dduw. Meddai Nicodemus wrtho, sut y gall neb gael ei eni ac yntau'n hen? A yw'n bosib tybed i rywun fynd i mewn i groth ei fam eilwaith a chael ei eni? Atebodd Iesu, yn wir, rwy'n dweud wrthyt, ond i chaiff rhywun ei eni o ddŵr a'r ysbryd, ni all fynd i mewn i deyrnas Dduw. Yr hyn sydd wedi ei eni o'r cnawd yw, a'r hyn sydd wedi ei eni o'r ysbryd yw. Paid yr hyfeddu mi ddweud wrthyt, y mae'n rhaid eich geni chwio'r newydd. Mae'r gwynt yn chwythu lle y mynd ac yr wyt yn clywed ei sŵn, ond ni wyddost o ble mae'n dod nac i ble mae'n mynd. Felly y mae gyda phob un sydd wedi ei eni o'r ysbryd. Dywedodd Nicodemus wrtho, sut gall hyn fod? Atebodd Iesu ef, a thithau'n athro'n Israel, a wyt heb ddeall y pethau hyn? Yn wir, rwy'n dweud wrthyt, mae am yr hyn a wyddom yr ydym yn siarad, ac am yr hyn a welsom yr ydym yn tystiolaethu. Ac eto nid ydych yn derbyn ein tystiolaeth. Os nad ydych chi'n credu ar ôl i mi lefaru wrthych am bethau'r ddeiar, sut y credwch os lefaraf wrthych am bethau'r nef? Nid oes neb wedi esgyn i'r nef, ond yr un a ddisgynnodd o'r nef, mab y dyn. Ac fel y dyrchafodd Moses, y sarff yn yr anialwch, felly mae'n rhaid i fab y dyn gael ei ddyrchafu. Mwyn i bob un sy'n credu cael bywyd tragweddol yn ef. Do, carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab mwyn i bob un sy'n credu yn ef, beidio mynd i ddistryw ond cael bywyd tragweddol. Oherwydd nid i gondemnio'r byd, yr anfonodd Duw ei fab i'r byd, ond mwyn i'r byd gael ei achub trwyddo ef. Nid yw neb sy'n credu yn ef yn cael ei gondemnio, ond mae'r sawl nad yw'n credu wedi ei gondemnio eisoes, oherwydd ei fod heb gredu yn enw unig fab Duw. A dyma'r condemniad, i'r goleuni ddod i'r byd, ond i ddynion garu'r tywyllwch yn hytrach na'r goleuni, am fod ei gweithredoedd yn ddrwg. Oherwydd y mae pob un sy'n gwneud drwg yn casáu'r goleuni ac nid yw'n dod at y goleuni rhag ofn i weithredoedd gael ei dadlennu. Ond y mae'r sawl sy'n gwneud y gwirionedd yn dod at y goleuni, fel yr amlygir mae yn nyw y mae ei weithredoedd wedi ei cyflawni. Ar ôl hyn, aeth Iesu ei ddisgyblion i wlad Judea, a bu'n aros yna gyda hwy ac yn bedyddio. Yr oedd Ioan yn ta'n bedyddio'n Ainon, yn agos i Salim am fod digonedd o ddŵr yno, ac yr oedd pobl yn dod yno ac yn cael ei bedyddio. Nid oedd Ioan eto wedi ei garcharu, yna cododd dadl rhwng rhai o'i ddisgyblion Ioan a rhyw iddew ynghylch defod glanhad. Daethant at Ioan a dweud wrtho, Rabi, y dyn hwnnw oedd gyda thi y tu hwnt i'r Iorddonen, yr un yr wyt ti wedi dwy'n tystiolaeth iddo, edrych, y mae ef yn bedyddio a phawb yn dod ato ef. Atebodd Ioan, ni all neb dderbyn un dim, os nad i wedi ei roi iddo'r nef. Rydych chwi eich hunain yn dystion i mi ddweud, nid my fi yw'r Meseia, un wedi ei anfon o'i flaen efo i fi. Y priodfab yw'r hwn y mae'r priodferth ganddo, y mae cyfaill y priodfab sydd wrth ei ochor ac yn gwrando arno'n fawr ei lawenydd wrth glywed llais y priodfab. Dyma fy llawenydd i yn ei gyflawnder. A mae'n rhaid iddo ef gynyddu ac i minnau leihau. Mae'r hwn sy'n dod oddi uchod goruwch pawb. A mae'r hwn sydd o'r ddeiar yn ddeiarol ei anian ac yn ddeiarol ei iaith. A mae'r sawl sy'n dod o'r nef goruwch pawb. A mae'n tystiolaethu am yr hyn a welodd ac a glywodd, ond nid yw neb yn derbyn ei dystiolaeth.
Mae'r sawl sydd yn derbyn ei dystiolaeth yn rhoi ei sêl ar fod Duw yn eirwyr, oherwydd y mae'r hwn anfonodd Duw yn llefaru geiriau Duw. Nid wrth fesur y bydd Duw yn rhoi'r ysbryd. Mae'r tad yn caru'r mab ac y mae wedi rhoi pob peth yn ei ddwylo ef. Pwy bynnag sy'n credu yn y mab, y mae bywyd tragwyddol ganddo. Pwy bynnag sy'n anifydd i'r mab, ni wel fywyd, ond y mae digofaint Duw yn aros arno. Boed i Dduw fendithio i air bore yma i ni wrth i ni edrych arno fo, ac eisiau deall rhywbeth ohono fo. Wel, gadewch i ni droi at Dduw addoli gyda'n gilydd a gweddi ydy hon wir. Anadla anadl ior, llanw fy mywyd i, fel bydd nghariad i am gwaith yn un ar eiddo ti. Yn fanna Iesu'n sôn am yr ysbryd fel gwynt, ac dyna dyn ni yn weld y fama, dyn ni eisiau i'r ysbryd weithio yn calonau ni yn dydan wrth i ni ddod at y gair rwan. Wel, da ni yn troi at y benod yma, da ni newydd i darllen, ac benod 3 a benod 4 oedden ni'n darllen gyda'n gilydd yn ystod yr wythnos. Os da chi'n dilyn yr cynllun, da ni'n gyrru allan ar ddydd Llun, a felly da ni'n gobeithio edrych ar benod 3 bore yma, a penod 4 heno yn y cyfarfod Zoom. A da ni'n cario ymlaen efo'n thema, Iesu Iesu, rwyt ti'n ddigon. Iesu Iesu, wyt ti'n ddigon. A da ni wedi gweld ym mhenod 1, Ioan disgybl, Iesu, ffrind Iesu. Rhywun oedden ni adnabod o'n dda ar ddiwedd. I fywyd wir, mae Ioan yn sgwennu yr efengil yma mwyn disgrifio Iesu, mwyn i ni gael credu yn Iesu Grist. A mae wedi rhoi yr cychwyn rhyfeddol na'n disgrifio Iesu fel Duw, fel goleuni, fel y gair, a wedyn neu yn mynd â ni mlaen i weld gwahanol bethau am Iesu Grist, i fod o'n well na unrhyw un y gallen ni gael yn y byd yma, i fod o'n well na'r deml. Yn diwedd penod 2, dyn ni'n gweld Iesu yn taflu y bobl allan o'r deml, achos dyn nhw'n di deall sut i ddod at Dduw o gwbl. A dyn ni'n gweld mae Iesu ydi Duw yn dangos ei hun i ni. A dyn ni'n dod rwan at benod 3. Rwan ta mae penod 3 ychydig bach fel gwylio gêm rygbi ar y teledu.
Okay, dwi'n yn gwybod faint ohonoch chi sydd yn gwylio, mae rhai ohonoch chi yn edrych yn gret, mae rhai mynd, mae ni, Steff yn siarad am rygbi eto. Ond pan da chi'n gwylio gêm rygbi ar y teledu, erbyn hyn, da chi'n just yn gwylio gêm rygbi. Pob hyn a hyn, maen nhw'n deud, reit, mi ewn ni rwan i gael gair efo'r coach. Yeah, a felly, yn yr hanner cyntaf, maen nhw'n mynd draw at y coach, a mae rhywun yn rhoi mic o flaen y coach, a mae'r coach yn deud, dwi'n meddwl bod y gêm yn mynd fel yma, mae'n amddiffyn i'n dda, neu yn y blaen, ac yn y blaen. A trwy'r gêm, a hynny'n digwydd. Wel, mae penod 3 chydig bach fel yna, herwydd beth dyn ni'n cael ydy, dyn ni'n gweld Iesu, dyn ni'n gweld Iesu yn siarad gyda phobl, dyn ni'n gweld Iesu'n siarad efo Nicodemus, dyn ni'n gweld yr holl bethau yma, ond bob hyn a hyn, mae Ioan ei hun yn siarad. Okay, so adnod 16 i 21, Ioan sy'n siarad fan'na. Mae Ioan fel sef o'n dod i mewn ac yn rhoi rhyw fath o comment bach, deud dyma sydd yn digwydd yn fama. A wedyn, dyn ni'n mynd yn ôl, a dyn ni'n gweld Ioan Fedyddiwr a'i ddisgyblion, a wedyn ar y diwedd eto, yn adnod 31, mae Ioan, y disgybl, yn dod yn ôl yma yna ac yn dweud, ei, dyma ni, dwi'n dweud rhywbeth arall. Okay? So mae'n dda i chi wybod y strwythyr yna wrth ddarllen y benod, so mae'n helpu ni ddeall beth sydd yn digwydd yma. A mae'n briliant rili, achos fel mae'r coach yn y rygbi yn helpu ni ddeall chydig bach mwy, yna yn fama mae Ioan ei hun yn dweud pethau wrthyn ni sy'n helpu ni ddeall beth sydd yn mynd ymlaen. Ac yn y benod yma, yn amlwg, mae'r ffocws dal ar Iesu Grist. Ond ym mhenod 1 a 2, mae Ioan wedi bod yn edrych yn uniongyrchol ar Iesu. Ond ym mhenod 3, efallai, fod ni'n cael gwedd chydig bach yn wahanol. Mae'n edrych efallai chydig bach mwy ar waith Iesu Grist a sut mae o'n perthnasu i eraill, yn arbennig i'n byd a'n bywyd ni. Rwan, mae'n ydych chi'n meddwl am eich bywyd chi? Mae'n ydych chi'n meddwl am eich bywyd chi? Felly bod yna rai yn meddwl llawer. Mae yna rai ohono ni sydd yn eitha introverted a sydd yn meddwl lot am bob math o bethau ac yn meddwl ac yn ystyried o hyd. Mae eraill efallai'n wahanol a dim yn meddwl a mae prysurdeb bywyd yn mynd yn ei flaen a da ni jyst yn cario ymlaen efo'n bywyd o ddydd i ddydd ac dim yn meddwl lot o gwbl. Wel, efallai bore yma bod o yn amser a bod yna angen i ni stopio a meddwl. Meddwl chydig bach am yn bywyd ni. Meddwl beth sydd yn mynd ymlaen yn y mywyd i. Beth sy'n mynd ymlaen ar hyn o bryd yn yng nghalon i. A bydd hwnna'n helpu ni efallai a gobeithio i ni ddeall y benod yma. A beth sydd mor arbennig am Iesu, fel yma Ioan yn ei rhoid o'n fama. A beth dwi wedi wneud ydy, dwi wedi stryglo rili, o'n i'm yn siŵr i fynd drwy fo'n systematic neu dorri fo fyny neu beth bynnag, ond dwi jyst yn mynd i drio tynnu pethau allan, gan wybod bod chi wedi bod yn darllen yn ystod yr wythnos, felly gobeithio fyddwn ni medru wneud hynny, a fyddwch chi medru dilyn beth ydw i yn ei ddweud. A'r peth mawr cyntaf da ni'n weld yma, ydy fod y byd yma mewn sefyllfa truenus ac ofnadwy. Mae'r byd yma mewn sefyllfa druenus ac ofnadwy, neu gadewch chi fi roed o mewn ffordd arall, yn naturiol ma'ch bywyd chi a mywyd i yn druenus ac yn ofnadwy. O'n i'n sôn wrth y plant yn gynt yn doeddwn yn y stori plant. Mae yna rhywbeth yn y byd yma, rhywbeth mawr sydd yn beryglu, sydd yn ofnadwy, sydd yn druenus ofnadwy. Ac mae hwnna'n wir am y byd o'n cwmpas ni, a mae'n wir amdan yn bywydau ni'n hunain hefyd. Ni fynd mewn i'r benod. Sylwch pwy yn gyntaf mae Iesu'n siarad efo. Mae'n siarad efo Nicodemus. Un o bobl ddew oedd Nicodemus, a neu oedd Duw wedi dangos ei hun i'r Iddewon mewn ffordd rhyfeddol. Oedd o wedi dewis Abraham, ac oedd o wedi dewis y genedl, ac oedden nhw wedi gweld Duw yn gweithio am filoedd o flynyddoedd.
Hein oedd y bobl oedd wedi gweld y rhyfeddodau, oedd wedi derbyn y manna, oedd wedi gweld y môr coch yn agor, oedd wedi cael y brenin Dafydd a Solomon a'r deml. Hein oedd y bobl, mae'r Hen Testament i gyd amdanyn nhw. A dyma oedd un o'r bobl i waith oedd astudio'r Hen Testament. Dyna oedd o'n neud. Oedd o yn y deml. Dyma un o'r dynion oedd agosaf mewn un ffordd at Dduw ar wyneb y ddeiar yr adeg yna. A dyn ni'n gweld Nicodemus yn dod at Iesu, ac mae o yn rhyw fath o ddeud, o dwi'n gweld rhywbeth amdana ti, dwi'n gweld bod ti'n dod o ddi wrth Dduw, athro, dwi'n gweld bod ti'n gwneud yr arwyddion yma. Mae fel sef o'n deud, dwi'n gwybod rhywbeth amdana ti, Iesu Grist, ond yn syth, dyn ni'n gweld Iesu'n dweud, na, ti'n yn gwybod dim byd. Ti'n yn gweld dim byd. Dyn ni'n gweld ymateb Nicodemus ei hun yn hynny. Sgenna fo ddim cliw beth mae Iesu'n siarad amdano fo. Ac os di hynna'n wir am Nicodemus, sef un o'r pobl fwy agos at Dduw ar adeg yna, mae'n bwng o fod yn wir amdan chi a fi y bore yma'n dydy. Mae'n ddallineb naturiol y mahawb pan da ni'n dod at Dduw. Pan da ni'n meddwl am y byd o'n cwmpas ni ar un sydd wedi creu y byd, yna mae ddallineb amlwg. Da ni'n methu gweld. Mae fel sy'n toriad yna rhyngtho ni a'n crewr. Mae rhywbeth ar goll. Mae dorri wedi bod. Fi roed mewn rhyw ddarlun arall. Dychmygwch gorff, neu dychmygwch eich corff chi a meddwl, mae'r corff yna yn medru darlunio perthynas Duw efo yn byd ni. Yeah? So mae Duw a'r corff, a da ni gyd yn rhan o'r corff yma. Wel, beth sydd wedi digwydd ydy, mae'r llaw wedi cael ei chopio ffwrdd. Mae'r llaw yna, chi'n dychmygu bod eich llaw chi'n cael ei torri ffwrdd, a mae ar y bwrdd o'ch blaen chi, mae'r cyswllt yna wedi dorri. A pan mae'n dod i Dduw, mae'r cyswllt sydd ganddo ni efo Duw wedi dorri. Da ni'n weld o fama yn Nicodemus. Mae'r Beibl yn ei sôn o amdano fo fel marw, bod ni'n farw yn ysbrydol. Yn adnod 6, da ni'n gweld Iesu yn dweud yr hyn sydd wedi ei eni o'r cnawd yw. A'r hyn sydd wedi eni o'r ysbryd yw. Mae fel sydd yn dweud, mae'n ddau beth yn mynd ymlaen. Yn adnod 31, mae Ioan ei hun yn dweud, mae'r hwn sydd yn dod o ddiuchod goruwch pawb, mae'r hwn sydd o'r ddeiar yn ddeiarol ei anian, ac yn ddeiarol ei iaith, mae'r sawl sy'n dod o'r nef goruwch pawb. Mae'n doriad yna. Mae'n ddallineb. Da ni wedi cael yn torri ffwrdd yn naturiol oddi wrth Dduw. Da ni ddim yn gwybod am Dduw yn naturiol. A da ni'n weld o yn fama'n adnod 26 wedyn. Mae disgyblion Ioan, rwan gwaith Ioan Fedyddiwr oedd pwyntio at Iesu, ond mae hyd yn oed nhw yn fanna, dyn nhw'n yn deall, dyn nhw'n di gweld Iesu Grist, maen nhw'n teimlo'n jealous am Iesu, a maen nhw'n deud, yli, pan bod y bobl ma'n dilyn Iesu, nid yn ddilyn di. Mae Duw o'i blaen nhw yn fanna, dyn nhw ddim yn ei weld o gwbl. Mae'n ddallineb. A da ni'n gweld hyn heddiw yn byd ni, yn dydan? Da ni'n gweld y ddallineb yma. Mae pobl, i fel sy'n nhw yn gwybod bod yna rhywbeth mwy, yn chwilio am rhywbeth. Mae'n rai bod yna rhywbeth tu ôl y byd yma, ond eto, sgynnon ni ddim wir cliw beth. Da ni'n byw mewn dyddiau di-Dduw, lle mae pobl, dyn nhw'n gwybod am Iesu Grist. Mae'n bellter truenus rhwng pobl. Ac ella bod chi fel yna bore yma. Lle bod chi'n teimlo, lle bod rhain chi sy'n adre, yn teimlo bod Duw yn bell i ffwrdd. A dyna di'r gwir. Da ni mewn sefyllfa druenus. Ond mae'r dallineb yma, mae Ioan a Iesu mynd ymlaen yn fama i ddweud, ni jyst yn rhywbeth anffodus, mae yn ddallineb ar bwrpas. Dyma lle mae
Iowan yn helpu ni, achos mae'n dod i mewn efo yr sylwadau yma. Sylwch yn adnod 19, a dyma'r condemniad i'r goleuni ddod i'r byd, ond i ddynion garu'r tywyllwch yn hytrach na'r goleuni. Hynny, da ni ddim just yn anffodus yn bell oddi wrth Dduw, da ni ar bwrpas. Da ni'n gwneud y pethau yma ar bwrpas. Da ni ddim isio dilyn Duw. Nid jyst bod ni ddim yn gweld Duw, ond da ni yn rhedeg i ffwrdd o Dduw. Da ni'n rhedeg i ffwrdd o'r goleuni. Mae'n ella bod chi'n meddwl, hold on, hei, dydy Nicodemus ddim fel yna. Dydy Nicodemus ddim yn trio i ore. Ac ydy lot o bobl yn ein cymdeithas ni, dyn nhw'n jyst yn trio i gore, di hynna? Neu sut mae pobl yn rhedeg oddi wrth y goleuni? Be sy'n cael ei olygu yma? Wel, allai bod o'n helpu ni ddeall. Mae safonau pawb yn wahanol yn dydy. Mae safonau pawb, pob un ohono ni, yn wahanol. Mae yna rhai yn meddwl bod yna rei pethau'n anghywir, mae yna bobl eraill yn meddwl, mae'n safonau ni yn wahanol. Ond mae Duw yn berffaith. Mae Duw yn gariad pur. Da ni wedi canu bore yma yn barod. Mae Duw yn sanctaeth. Mae safon o yn berffaith. Mae'n safonau ni gyd yn wahanol, a da ni'n meddwl, lle dwi'n ffitio mewn. Ond mae safon Duw yn hollol berffaith. Fo sydd wedi creu y byd. Fo sydd yn rhoi cyfiawnder. Ac felly, da ni'n gweld mae pawb yn disgyn yn bryn o'r safon yna. A mae pob un ohono ni yn gwrthryfela, yn erbyn Duw. Efallai, y lle mwyaf amlwg ydy hynna, ydy yn lle da ni'n gosod y safon yn hunain. Hynny ydy, da ni'n deud, ni sydd yn gwybod beth sydd yn iawn a beth sydd ddim. Da ni'n gwrthod ar glwyddiaeth Duw, lle mae Duw yn deud, dyma ydy y safon. Ella bod ni'n medru dweud, wel ie, dwi'n meddwl mae dyma sydd yn dda. Mae rhoi arian i bobl, neu peidio brifo pobl eraill, neu byw bywyd tawel ac yn y blaen. Ond yn fanna, da ni hyd yn oed yn dweud, ni sydd yn gosod y safon, nid Duw. Da ni'n gwrthod i arglwyddiaeth o. A mae hwn yn medru mynd yn ddwfn. Sgennyn ni'n amser bore yma i fynd mewn, iddo fo mewn dyfnder ymalle, ond da ni'n aml yn meddwl am bethau drwg ac am bethau anghywir fel y pethau amlwg mae pobl yn neud. Ond efallai fel pobl grefyddol, yn peryg ni ydy bod ni'n creu rhyw fath o dduw ein hunain. Yn ydy bod ni yn dweud, wel dyma ydy'r safon, dyma ydy'r pethau dwi'n disgwyl o mywyd i. Ac ie, na i ddim mynd allan, na i ddim meddwi, na i ddim neu pethau arall, ond mi na i adael pethau eraill, neu mi na i ddisgwyl fod pobl eraill yn gorfod dilyn y rheolau yma. Felly, ydych chi'n gweld, da ni gyd yn rhedeg oddi wrth safon Duw. Rhei yn amlwg, rhei ddim. Da ni gyd ar bwrpas mewn sefyllfa drienus. Da ni wedi gwrthod Duw. A drwy yr benod yma, da ni'n gweld o'n adnod 11 yn wir yn dweud wrthyt mae am yr hyn y wyddom yr ydym yn siarad ac am yr hyn y welsom yr ydym yn tystiolaethu. Ac eto, nid ydych yn derbyn ein tystiolaeth. Mae Iesu drwy ar ôl tro yn y benod ma'n deud, dwi'n dweud pethau wrthych chi, ond dych chi ddim yn ei dderbyn nhw. Dych chi'n yn derbyn yr hyn yr ydw i yn ei ddweud. Ac felly yn bywyd ni, da ni'n ddall oddi wrth Dduw, ond da ni ddim jyst yn ddall, yn anffodus, da ni'n rhedeg oddi wrth Dduw. Ond mae'n llawer gwaith na hyn hefyd, oherwydd yn y benod da ni'n dysgu bod ni dan gondemniad.
da ni ddim just yn anffodus, da ni ddim just yn gwrthryfelan, da ni dan gondemniad. Sbiwch adnod 18, nid yw neb sy'n credu ynddo ef yn cael ei gondemnio. Ond y mae'r sawl nad yw'n credu wedi ei gondemnio eisoes. Da ni gyd o dan gondemniad Duw. Mae'n rhaid i Dduw gosbi pob pechod. Mae Duw yn erbyn pob drwg. Mae o'n casau drygioni. Mae ei lid o yn erbyn oherwydd i fod o'n sanctaidd. Mae sancteiddrwydd o yn ei orfodi fo. Alla bod hwnna yn ffordd anghywir o'i roed o, ond mae o'n casau drygioni. Gadewch chi mi roed o fel yma. Os yw rhywbeth ydych chi weithiau'n clywed ar y teledu, ar y newyddion efallai, sy'n neu chi'n grac, sy'n neu chi'n flin. Ydych chi'n clywed, ella bod chi'n clywed am ryw blentyn bach sydd wedi cael ei ladd neu lladd a di cael ei camdrin. A ydych chi'n meddwl, ydych chi'n grac, ydych chi'n meddwl, mae hynna'n anghywir, mae hynna'n hollol wrong, mae hynna'n neud fi'n flin. Sa'n ni'n gweld y person sydd wedi gwneud hynna, yna fyswn ni isio mynd a cael gafal yna fo go iawn. Wel, mae Duw yn fwy yn teimlo felly am bob drygioni. Pob peth drwg, pob anhegwch yn y byd, pob hunanoldeb, pob mes. Mae o'n casau y cyfan. Sut mae'ch baking tins chi adre, neu'ch baking trays chi? Diddorol, pan ydych chi'n cael baking tray newydd, mae'n lyflu yn dydi, mae'n hollol lan. Yeah? Ac wedyn, am o'n i, sy'n ni'n dod heibio rownd eich tai chi rwan, sy'n ni'n gweld eich baking trays chi, a fysa ni'n medru lefelu nhw siŵr o fod yn byson. A rhai ni fysa'r gwytha o bell ffordd, peidiwch y phoeni. Hynny di, dros amser, maen nhw'n mynd yn ddi, mae bits yn mynd arnyn nhw ac yn y blaen, a maen nhw'n mynd yn fwy a fwy anodd i'w llnau. Ac mae pobl yn trio i'w llnau nhw, a mae'r lefel da ni'n hapus efo efallai'n wahanol. Neu di mae'r safon yn gwirionedd ni, be da ni'n hapus efo yn y byd, yn wahanol hefyd. Ydych chi'n gweld y darlun. Wan dychmygwch mod i'n cymryd y baking tray na, sydd gennym ni, ac efallai bod yr un gorau sydd gennym ni, mae dal efo marciau di, ond dwi'n ei osod o mewn asid. A mae'r asid yn ffisian ar yr holl drygioni na, a'r holl fydredd sydd ar y baking tray, a mae'n dod allan yn hollol lan. Na chi ddarlun anghyflawn iawn, ond mae Duw yn casau pob drygioni. A nid jyst bod o'n casau ac yn condemnio, mae o'n barnu. Trw y bennod yma, da ni'n gweld distriw. Mae Duw yn casau. Sgennym ni syniad, tybed, beth ydy o i fod yn meddwl fod Duw wedi'n gadael ni. Jyst meddyliwch am funud bach. Mes I trwy gyfnod rhai blynyddoedd yn ôl, lle o'n i'n isel iawn. Ac un o'r ffordd nath o weithio I ffordd allan yn y mywyd I oedd mod I yn credu yn ysbrydol fod Duw wedi'n gadael ni. Ac mi roedd o'n brofiad horrible. Mi roedd o'n brofiad erchyll. Dwi'n cofio, efo Debs, cerdded o gwmpas IKEA yn Warrington. A just cofio meddwl, be di'r pwynt? Be di'r pwynt I ni dio dewis gegin yn fama? Os ydy Duw di troi cefn arna fi, pa obeth sydd I fi? Pa bwrpas sydd I unrhyw beth yn y byd? Os ydy Duw wedi troi cefn? Dyna sydd yn wir am bob un ohono ni yn naturiol. Mae Duw yn casau drygioni. Mae uffern yn reality. Does na ddim gobeth o gwbl I unrhyw un sydd yn bechadur o flaen Duw.
A dyna lle da ni gyd. Oedd Paul wedi gweld hyn yn doedd. Mae'n deud yn Effesied 2. Buadeg pan oedd chwythau'n feirw yn eich camweddau eich pachodau. Roeddech yn byw yn ôl ffordd y byd hwn mewn ufuddod i dywysog a lluoedd yr awyr. Yr ysbryd sydd yn awr ar waith yn y rhai sy'n anufudd i Dduw. Ymhlith rai hynny roeddem ninnau gyd unwaith yn byw yn ôl ein chwantau dynol ac yn porthi dymuniadau'r cnawd a'r synhwyrau. Roeddem wrth natur fel pawb arall yn gorwedd dan ddigofaint Duw. Full stop. Dyna ydy ein cyflwr ni. Dyna ydy cyflwr y byd yma. Da ni'n mynd adnabod Duw, mae Duw yn bell, ond nid just bod ni mewn rhyw sefyllfa a anffodus, da ni'n neud o ar bwrpas, a felly da ni'n mynd i dderbyn barn gyfiawn Duw. Da ni dan gondemniad. Y byd, chi a fi. Sbiwch ar eich calon chi rwan. Ydych chi wedi bod yn dilyn Duw, ydych chi'n berffaith, ydych chi'n medru dweud, ydw dwi wedi rhoi yn hun yn llwyr i'r arglwydd. A peidiwch a jyst derbyn yng ngeiriau fi, achos just geiriau di hein, a just person ydw i. Sbiwch eich hun, ceisiwch Duw yn y pethau yma. Ydyn nhw yn wir? Ond da ni'n clywed yn adnod 16. Mae'r geiriau yma'n dod. Mae Ioan yn deud, hei, mae Nicodemus, sgenna fo, diom di deall i. Diom yn hyd yn oed yn sylweddoli pa mor serious ydy'r sefyllfa. Ond mae Ioan yn deud, do, carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef, beidio a mynd i ddistryw ond cael bywyd tragwyddol. Mae Duw wedi caru'r byd gymaint nes roi Iesu Grist. Dyna pam nath Iesu Grist ddod. Mae Ioan yn deud rwan, mae Ioan yn dechrau dangos, dyna pam mae Iesu wedi dod. Nid jyst bod o'n dduw, nid jyst bod o'n rhyfeddol, ond mae o wedi dod i achub y byd mae sortio'r mes. A dwi wrth y modd yn adnod 16, do carodd Duw y byd, y gair na fanna, yn y Groeg, yr un gair, cosmos, yn ôl y sôn ydi o, ond mae Ioan yn defnyddio'r un gair eto yn ei epistol. Gwrandwch ar yr adnodau 1 Ioan 2, 15-16. Mae Ioan yn dweud, peidiwch a charu'r byd, yr un gair, na'r pethau sydd yn y byd. Os yw rhywun yn caru'r byd, nid yw cariad y tad ynddo. Oherwydd y cwbl sydd yn y byd, trachwant y cnawd a thrachwant y llygaid a balchder mewn meddiannau, nid o'r tad y mae, ond o'r byd. Dyna pwy mae Iesu yn ei garu. Dyna pam bod Duw wedi gyrru Iesu i'r byd. Ydy achub y byd yma sydd mewn gwrthryfel, ydy achub y byd yma sydd yn bell oddi wrtho fo. Mae'n deud, dwi ddim yn hapus gyda hyn. Mae Duw yn deud, dwi ddim yn hapus efo'r sefyllfa. Fedrith o ddim just anghofio am y drygioni, mae'n berffaith, mae'n sanctaidd. Ac felly mae'n dod i hun. Trwy pennod 3, da ni'n gweld Iesu'n sôn am, da ni'n dod i lawr, da ni'n rhannu'r pethau yma, y tad a'r mab gyda'i gilydd. Mae Ioan wedi ddisgrifio fo fel y goleuni, allwch chi'n cael disgrifiad gwell. Mae wedi dod i'n achub ni. Dyna pa mor rhyfeddol ydi o. Ac yng ngeiriau Iesu hun, yn adnod 14, da ni'n gweld sut mae o'n gwneud hynny. Ac fel y dyrchafodd Moses y sarff yn yr anialwch, felly mae'n rhaid i fab y dyn gael ei ddyrchafu. Os ydych chi eisiau darllen yr hanes, Niwmeri 21 a blant, fydd o'n eich taflen fori, os ydych chi eisiau edrych ar yr hanes. Ond beth sy'n digwydd ydy, mae pobl Dduw, maen nhw yn yr anialwch, ac maen nhw'n dechrau cwyno eto. Maen nhw'n cwyno bod Duw wedi gadael nhw a bod nhw yn stryglo. Hynny di unwaith eto, da ni'n gweld pechod wrth i'w raidd. Maen nhw'n deud, dwi'n yn hapus efo ti Dduw,
Fi sy'n gwybod yn well, a dwi'n fed up. A mae Duw yn cosbi, maen nhw'n dod a'r nadroedd yma i mewn, a mae'r nadroedd yn ei brathu nhw, ac maen nhw yn marw. A maen nhw'n troi at Moses, a maen nhw'n deud, Moses, helpa ni, please. A mae Moses yn gofyn i Dduw, a maen nhw'n creu sarff o bres a'i roed o fyny. Ac wedyn, pan mae rhywun yn cael ei brathu, os oedden nhw'n edrych ar y sarff bres, oedden nhw'n cael ei gwella. A mae Iesu'n deud, yn union fel oedd y sarff bres na, fyny fanna, dwi'n mynd i fod y sarff bres yna. Rwan, dwi'n dod fel un ohonoch chi, nid sarff o chi angen wir, nid rhyw fodel, ond person go iawn, un ohonoch chi. Rhywun fedrith ddod yn berffaith, rhywun fedrith fyw bywyd perffaith, rhywun fydd yn plesio y tad yn llwyr, rhywun fydd yn wynebu y reality a'r temptasiynau ydych chi'n wynebu, ydych chi'n methu yn llwyr bob tro, ydych chi dan gondemniad, ond mi na i wneud yn siŵr bod fi ddim yn methu. Ac wedyn mae e'n deud, dwi'n mynd i gael yng nghodi ar y groes. Dwi'n mynd i gymryd y gosb yna yr ydych chi yn heiddi. Dwi'n mynd i gael yn hori ffwrdd. Dych chi'n cofio ar y cychwyn, o'n i'n sôn am y darlun yn ar llaw, a bod ni fel y llaw ar y bwrdd yn hollol farw, yn hollol disconnected oddi wrth Dduw. Wel, ar y groes, beth sydd yn digwydd ydy mae Iesu'n cael ei dorri ffwrdd drosto ni. Den ni yn ddall. Wel, ar y groes, mae Iesu yn cymryd y dallineb. Dych chi'n cofio, mae'n dweud, fy niw, pam wyt ti wedi gadael i? Mae Iesu ar y groes, mae am y tro cyntaf i ffwrdd o Dduw y Tad. Dio just ddim yn gweld Dduw y Tad, dio yn gwybod lle mae o. Mae'n cymryd yr uffern yna, den ni yn ei heiddi arno fo ei hun. A mae o'n dweud wrth Nicodemus, a mae Ioan yn fel sef o'n gweiddi allan ac yn dweud, dyma pam bod Iesu Grist wedi dod. Mae wedi dod i gael ei godi ar y groes. Fel y sarff, ond nid just bod o'n mynd i gael ei godi ar y groes, achos wedyn mi nath o farw. Ond wedyn mae'n mynd i gael ei godi eto. Mae'n mynd i gael ei atgyfodi yn rhyfeddol. Fel prawf bod y cyfan wedi gweithio. Mae'n mynd i goncro marwolaeth, a mae o yn y nefoedd rwan. Dych chi'n gweld, dyn ni'n siarad fama am bethau real, pethau go iawn. Nid just damcaniaethau, nid just syniadau, ond pethau go iawn, sydd yn delio gyda'n sefyllfa ni go iawn. Dyna pam o'n i'n deud ar y cychwyn bod eisiau ni feddwl am yn bywyd ni, achos mae'r pethau yma yn real. Ac felly mae Ioan yn dweud wrthyn ni, sut dyn ni'n cael, sut dyn ni'n derbyn yr maddeuant yma, sut dyn ni'n derbyn bod gwaith Iesu Grist yn dod ato ni. Wel, dyn ni'n credu. Fel oedd yn rhaid i'r bobl droi ac edrych ar y sarff, ac oedd rhaid iddyn nhw gredu, wel, dyn ni angen credu. Dyn ni angen credu. Yn adnod 17, yn deud oherwydd nid i gondemnio'r byd yr anfonodd Duw ei fab i'r byd, ond mwyn i'r byd gael ei achub trwyddo ef. Dych chi'n gweld nath Iesu ddim dod i gondemnio, oedd y byd wedi gondemnio'n barod. Ond i gynnig maddeuant nath Iesu ddod. I gynnig maddeuant. I ni gredu yno fo, i ni droi ato fo. Yn adnod 36, dyn ni'n gweld eto pwy bynnag sy'n credu yn y mab, y mae bywyd tragwyddol ganddo. A mae Ioan yn dweud wrthyn ni, dwi wedi weld o. Dyma di'r ateb i'n problemau real ni. Dyma ydy'r ateb. Den ni dan gondemniad, ond hwn ydy'r un sydd yn mynd i gymryd y condemniad i ffwrdd ohono ni. A gyd sydd angen i ni wneud ydy credu, ydy troi. Ond mae yna broblem. Dwi'n meddwl os ydych chi wedi sylwi fo, os ydych chi wedi weld o yn fama, efo Nicodemus. Sut?
Sut fedrwn ni wneud hyn? Sut fedrwn ni gredu os da ni'n farw? Sut fedrwn ni wneud hyn? Os da ni'n ddall? Sut? Os ydy'r darllineb ma, oedd Nicodemus yn berson digon clefar a special, ac oedd o wedi edrych, ac oedd o wedi treulio ei amser i gyd yn darllen yr Hen Testament, lot mwy na chi a fi. Sut, os oedd o methu wneud o, os di pechod yn gymaint rhan o'n bywyd ni, os di Duw mor bell i ffwrdd, sut ar y wyneb ddeiar ydyn ni medru credu? Achos da ni'n mynd i wneud yn naturiol yn adan. A dyma mae'r adnod yna mor bwysig. Yn wir, rwy'n dweud wrthyt, oni chaiff rhywun ei eni o'r newydd ni all weld teyrnas Dduw. Yn llythrenol fanna, beth ydi o? Yn wir, oni chaiff rhywun ei geni o ddi uchod. So mae'r syniad yma, a mae'r syniad yn dod, mae'r geiriau yn Ioan pennod 1 adnod 12. Ond cynifer ac ei derbyniodd rhoi sydd yn twy y rai sy'n credu yn ei enw hawl i ddod yn blant Duw. Plant wedi ei geni, nid o waed nac o wyllus y cnawd, nac o wyllus gŵr, ond o Dduw. Be da ni angen ydy'r cysylltiad na gael ei wneud eto. Da ni angen i rhywun ddod a cymryd y llaw a'i sticio fo yn ôl ymlaen ar y corff. Os hoffech chi y corff dwyfol. Mae rhaid i'n llygyd ni gael ei agor. Mae rhaid i'n serchiadau ni gael ei deffro. Mae rhaid i rhywbeth ddigwydd yna ni. A mae Nicodemus, diolch di deall, a mae'n deud sut? Sut mae hynna'n bosib? A mae adnod 5, siŵr o fod yr adnod fwyaf allweddol yn yr bennod i gyd. Atebodd Iesu, yn wir, rwy'n dweud wrthyt, oni chaiff rhywun ei eni o ddŵr a'r ysbryd, ni all fynd i mewn i deyrnas Dduw. Mae Iesu'n deud, mae rhaid i ni gael yn geni o'r dŵr ac o'r ysbryd. Wan, be mae'n golygu yn fanna? Be mae'n golygu fod wedi cael yn geni o ddŵr ac o'r ysbryd? A mae pobl wedi bod yn trio meddwl, wel, ydi o efallai yn sôn am, hynny di, pan da ni'n cael yn geni yn y byd yma, mae'r amniotic fluid ac yn y blaen, felly mae'r dŵr, ac wedyn yr ysbryd ydy'r ail enedigaeth. Neu ydi o falle'n sôn am fedydd. Fyse Mormoniaid yn dweud, wel, mae rhaid i chi gael eich bedyddio ac rhaid chi ddod yn Gristion. Mae rhaid i'r ddau beth ddigwydd. Wel, dwi ddim yn meddwl mae dyna beth sydd yma o gwbl. Mae rhaid chi gofio fama bod Iesu'n siarad efo Nicodemus. A mae o yn hwyrach ymlaen yn dweud wrth Nicodemus, wyt ti'n mynd deall beth dwi wedi siarad amdano fo, oedd yr holl bethau yma yn yr Hen Testament, ac os newch chi ddarllen ymlaen, newch chi weld, mae'n dweud, ti fod yn gwybod y Hen Testament, ti fod i wybod y pethau yma, a dwi ti'n mynd i deall nhw. A pan da ni'n edrych yn ôl ar yr Hen Testament, pan mae dŵr yn cael ei ddefnyddio, mae yn aml iawn yn cael ei ddefnyddio efo'r syniad o buro. Nathon ni ddarllen o ar y cychwyn. Ezekiel 36. Ezekiel, pennod 36, ac adnod 25 i 28. Maen nhw'n adnodau hyfryd. Teunellaf ddŵr glân drosoch i'ch glanhau, a byddwch yn lan o holl aflendid ac a holl eilunod. Rhoddwch chi galon newydd a bydd ysbryd newydd ynoch. Tynaf allan ohonoch y galon garreg a rhoddwch chi galon gig. Rhodd y ysbryd ynoch a gwneud i chi ddilyn fy neddfau a gofalu cadw fy ngorchmynion. Iesu'n meddwl am yr union ddarn yma wrth Nicodemus. Yli ti'n mynd deall, beth sy'n rhaid digwydd ydy, mae rhaid i rhywbeth newid ti. Mae rhaid i ti gael dy buro, ond mae rhaid i Dduw weithio yna ti. Mae rhaid i ti gael calon newydd. Mae rhaid i'r ysbryd glân weithio yna ti. Adnod 8, mae'r gwynt yn chwythu lle mynd ac rwyt yn clywed ei sŵn ond ni wyddos ble mae'n dod nac i ble mae'n mynd. Adnod 34, oherwydd mae'r hwn anfonodd Duw yn llefaru geiriau
Duw, nid wrth fesur y bydd Duw yn rhoi'r ysbryd. Trwy'r benod mae Iesu fel sef yn deud, dylwch, mae angen yr ysbryd glân i weithio. Mae rhaid i rhywbeth dramatig ddigwydd. Dim ond Duw all wneud hyn. Mae rhaid i Dduw weithio i rywun dod yn Gristion. Mae rhaid i'r tad fod wedi caru ac wedi gyrru'r mab. A mae rhaid bod y mab fod wedi marw ar y groes, ond wedyn mae angen yr ysbryd glân hefyd i ddod â calon Dduw, i newid y galon garreg yn galon o gig. Felly gadewch i ni orffen a meddwl beth gen hyn i gyd i wneud efo ni. Yn y dechrau ni'n sôn yn sydyn iawn am y bywyd. Sut mae'ch bywyd chi bore yma? Sut mae mywyd i? Ydyn ni wedi sylweddoli bod yn bywyd ni naturiol yn driennus? Pwy bynnag ydyn ni bore yma, pob un ohono ni, ella bod ni'n sylwi am y tro cyntaf, neu falle bod ni wedi bod yn galw'n hunain yn Gristion ac wedi bod yn Gristion ers blynyddoedd. Ond os nad ydyn ni'n sylweddoli bod yn bywyd ni naturiol yn hollol driennus, yna ydyn ni hollol ar goll. Os ydyn ni'n meddwl, wel, dwi'n medru ffeindio Duw oherwydd mod dwi'n ocei, dwi wedi gwneud y pethau mae gyd. Na. Does dim gobeth. Does dim gobeth y tu allan i'r Iesu Grist. Dech chi na fi ddim gwell na Nicodemus. Ac efallai mae jyst fanna dech chi bore yma. Ella bod chi jyst yn sylweddoli dwi ar goll. Dwi'n mynd deall, dwi'n mynd gweld Iesu Grist. Dwi wedi dod yma a dwi'n gwrando ar y pethau yma a mae Iesu, mae'n ffigwr hanesyddol pell i ffwrdd. Dwi ddim yn deall. Wel, os na fanna ydych chi, jyst gofynnwch i Dduw weithio. Be ydych chi angen ydy'r ysbryd glân i agor eich calon chi. Gofynnwch iddo fo. Gofynnwch iddo fo siarad gyda chi. Ond os ydych chi'n gweld eich hangen chi bore yma, ella bod chi yn teimlo eich euogrwydd, ella bod chi yn sylweddoli, hold on, mae Duw yn bell, dwi wedi gwneud pethau yn anghywir. Efallai fel Cristion bod chi'n teimlo, dwi wedi methu'r wythnos diwethaf yma. Neu efallai dwi wedi bod am flynyddoedd jyst yn rhyw gario ymlaen. Dwi'n oer. Neu ella bod chi am y tro cynta'n sylweddoli, dwi'n bechadur. Dwi'n bell oddi wrth Dduw. Dwi wedi torri deddfa Duw. Beth bynnag ydych sefyllfa chi, os ydych chi'n sori am hynny, trowch a sbio ar Iesu Grist ar y groes. Fel oedd y sarff yn anbrathu rhywun, ac oedden nhw'n gorfod troi ag edrych ar y sarff. Trowch a sbio ar yr arglwydd Iesu ar y groes. Gofynnwch iddo fo i faddau chi. Sylwch bod wedi marw fanna i gymryd eich bai chi. Gadewch iddo fo'ch golchi chi yn lan. Derbyniwch i ras o gadewch iddo fo'ch cofleidio chi yn llwyr. Ac ewch ymlaen i fyw bywyd gyda'r ysbryd yno chi. Dych chi ddim angen dim byd sbesial yn ystyr y byd yma. Os ydych chi'n troi at Iesu, mi fydd mae'r ysbryd wedi agor eich calon chi ac ewch ymlaen a teimlwch yr rhyddid rhyfeddol yna. Peidiwch a dal i droi nôl at eich pechod chi. Sylwch mae e gyd wedi cael ei ddelio efo. Ac ewch efo at Iesu. Ac oni dyma ydy'r math o eglwys da ni eisiau bod. Yn eglwys sydd yn profi'r ysbryd glân yn gweithio yna ni. Da ni'n byw mewn cymdeithas driennus. Does ddim gobeth allan y fanna. Pobl yn meddwl o beth da ni angen ydy cael gwared o Boris, neu da ni angen vaccines gwella. Does na ddim gobeth yn rhagwyddoldeb i'r pethau yna i gyd. Be da ni angen ydy'r ysbryd glân.
A mi ddylen ni fel pobl Dduw fod yn byrlymu gyda'r ysbryd glân. Mi ddylen ni fod yn caru yn gilydd. Mi ddylen ni fod yn methu aros i ddod at yn gilydd, i dreulio amser yn gweddio, yn rhannu, yn dweud wrth eraill am Grist, bod Iesu yn y canol. Iesu Iesu rwyt ti yn ddigon. O boed i hynny fod yn wir amdana ni, a boed i'r gwynt chwythu lle yn mynd, a plis bod o'n chwythu yn yn bywyd ni ac yn yn eglwys ni. Clod iddo fo. Amen. Dewch i ni orffen trwy addoli a canu o'r nef mi glywais newydd. Fe'm cododd ar fy nrhaed. Fod ffynon wedi agor i gleifion cael iachad. Fe enaid rhed yn ebrwydd a phaid a llwfrhau. Yn enaid i rheda yn hawdd ac yn syth. Paid a blino'r y pethau yma. Oth flaen mae drws agored na ddicho neb ei gau. Mae Iesu yn derbyn unrhyw un. O arglwydd galw eto. Fyrddiennau ar dôl. Gweddi sydd yma wedyn i ni weld Duw yn gweithio tu allan. Galw myrddiennau, miliennau, miloedd a dryllia'r holl gadwyni sy'n dal yn eidiau ôl. A galw hwynt o'r dwyrain gorllewin gogledd deg. Allwn ni ganu o galw nhw o Bangor, Bethesda, Tregarth, Porthaethwy, i Eglwys yn ddiatal. Mae digon eto o le. ysbryd di i weithio yno ni. Da ni angen dy ysbryd di i weithio yn yr eglwys yma. Sgenna ni ddim gobeth ohono ni'n hunain. Fedrwn ni ddim gweithio pethau, fedrwn ni ddim gweithio bethau allan, fedrwn ni ddim trio'n fwy caled am bethau. Arglwydd, mae rhaid i ti weithio. Mae rhaid i ti weithio yn calon ni, mae rhaid i ti weithio mywyd yn heglwys ni, a mae rhaid i ti weithio yn ein cymdeithas. A o da, da ni'n gofyn, please gweithio. Please yma. Please gad i'r ysbryd glân gael ei ffordd gyda ni. Galw eto fyrddiennau ar dôl a dryllia'r holl gadwyni sy'n dal yn eidiau nôl, hyd yn oed yn ein eidiau ni, a galw hwynt o'r dwyrain gorllewin gogledd de i'r eglwys yn ddiatal, mae digon eto o le. A boed i Dduw bendithio ni yr wythnos yma wrth i ni fynd allan i rannu'r newyddion da hyn. Amen.